agus fáiltíí go dtíon aigrean seo de Tasc Teaghlaigh. An aigrean seo tuid gáil Turgnamh Eolaíochta a dhéanamh agus an nó tuid dúiriste hairniu na Bolcáin. Anis be Turgnamh a gin aniu agus be muidir deanana ar gáin a gifriúla. Ac an nó tuid gurí festrú na tuid gurí an brú a estrú sa dóis go dagan an magma a ma as na Bolcáin agus cén dóid go jogal in seo a eisiomláirí an seo sa te. Tuid gáil buidil Coke Zero isid agus mantais. Agus an rud tuid gáil dhéanamh na tuid gáil get abog oil mahas an is dul mar sé hána féin. Agus an rud sa uí na Jan Kentir go bhfuil léir mór spás agin. Tuid gáil hart fe 2 mantais a chur iste an seo. Agus tífi muid go dógaí an carbon dioxide agus godógaí an carbon dioxide agus an coke léir mór brúla chéile agus an tíonmhail go bééis sé abalta a gáil na suas cos leis an Bolcáin. So tuid gáil cur Gaeilge gur seo ar siomra magma agus go joci an magma a le go maithas an Bolcáin agus suas a spéir. Mu sé bhré Jan Kentir agus seasaí siar nó buhí sé sibh nes tasú an go déan seo isteach. Ó hían Tá beidir go mar sí mé iad agus mé go chuir seo. Tá agla orm. Ní go méad a bheisiú ní mé leidir go luair. Agus fáin go dtí go dógann sé. Beidir níos mó na cuaig mar sin. Chur an mhóir air. No! Ah! Agus sin an céad tríal Eolaíochta a rimmuid aniu. Anis, tá síl agam go raithis cint agam sin sis a spéir an áit cosla cint agam sa ach béle feicáil. Ok, fa hain cin seo, ben cin seo eis leis na hén sin. Anis fa hain cin seo be buidil níos lúdaí háin agus anis ní bheith an ard seo de cinneal prahas a ggéis leis an cin seo. Be galanach soithídí háin, be fengur galdaí háin, be da jarrig fa hanne bia, da be a jarrig dí háin, agus be bicarbonate of soda dí háin. And I seo dhéanamh tuid gáil get a bug le brainín bug den galanach sobal chuir seach níl mór an tíocht seo. Just le rud bug a hasmas dún, scuir me sin am has an ceasan. Agus brainín bug den da jarrig is seach fásta. Agus tuid gáil get a bug den finger gal chuir seach fásta. Agus bhailann go más goí mu seo le chéile, and han seo más go le chéile tá mé gáil an bar a chur tá mé gáil an bar a chur an muidil agus mé gáil just é a chuirthaí get a bug. Anis, bhailam an bicarbonate soda a chur seach fásta. Agus an seo dhéanamh tá mé gáil nó span again. Más agad seo tá mé gáil get a bug níos mó vinegar a chur seach. Agus be bolí aontaach ar a hac. Mar dhéanann tú sin. Gréimid sin hálan sin. Anis, tá mé gáil an bicarbonate soda a chur seach. Scuir mé brainín bug is ar dús agus ó he gá é eáil. Ó, tá sé ag bogaí. Agus arc sin ag pléascaí costal le Bolcáin an san fear híal. Anis, is féidir leibh sé bhfuir ré a dhéanamh an mu bhí gur é dhéanamh leis an coke agus an na mantais, nó mu bhí gur é dhéanamh leis an finger. Agus prahas mór dhéanamh. Cabbí dó dhéanamh si bheith, chuirgí scíal a thugam le cabbí ceanna réanaíonn sibh.